La party angbong komatma leader inut doji, laphansi aman pichot nangji. La party angbong komatma leader inut doji, laphansi aman pichot nangji. Isi abang lalo. Lapen la along ka-follow dun nangji aphi si. Sitame nangli kaningje Ingti Sangho, nangli bang pulo neli party spokesperson, neli inut lamjai sarpo party along pu nangli ningsanbom. Nelitum non party achatai along mate itum lapuson alam keningjeje lang pu. Nangliphan spokesperson, nangliphan ke lam nangkethan si ke-ong party level pen nangkedip si ke-ong pulo pulote nangli konat alam nangli kachini unpo ke. Oh, party alam along bang nangli thekdedetlo bang. Kali nangthekdedetlo mane neli pulo ke. Ilitum ke party hem along, isi. Party along kachingvai ke, party along kachingvai ke nelitum si chinilo. Lapen party along kachingvai pen ningje nangma, ningje nangne ma lata neli si chisik pulo bang ke. Mothe ongdung alam along bang ke mo neli pulo ke di. Neli de kachirim lang. Pi apotlo kachirim bang ke, kachirim bang lalo, non amat ke kachingki along nahok ta thangta rudamde danang le. Neli bang ke mesen nangji aphansi mathabom lang. Lasi chatai along lake kasu harlung kachardeng lake ASDC along ta dopo. JCCP along chardenglo mati. Mo neli pulo ke chardenglo dak ta. Kardom. Anut anut aphan APHLC pen kesor, APHLC pen ketoi ahut ke lapu-an social media along tame ahiring tangte. Setame non Angtong Engti aphan sor plot pen ke social media along lapen along along asan chom san chom tame prungsai don atum. Keprungsai ke lahenlo. Angtong Engti pen apotsi APHLC ke kangtang chot, Angtong Engti pen apotsi APHLC ke kereng chot pusi kipu. Setame Angtong Engti dotik tame MAC batai ko-an ne, MLA ko-an ne, kelik ahut tame APHLC atum ke haihe. Angtong along le monit ke-ong varet, Angtong kedo apotsi APHLC ke kedo chot pulote halaso ahut haidet nangji apotlo. Ilong bak haidet nangji apotlo MAC ta. MLA ta haidet nangji apotlo. MP ta haidun nangji apotlo. Halabangso ahut ke Angtong aphan sorselang. Setame non ke Angtong aphan sor plot pen ke APHLC ta kevirlo pu. Nangtum kaningje ateng pen to avedet tahai setame Angtong Engti kavedet pen apot le APHLC kavedetji le pu kali. Angtong kedover apot le APHLC ke kehaidunverpo le pu ta kali. Angthek keklang daklo kedamtang ko-an ne election tame Angtong Engti dover lang. Setame ilong nat ta MAC ta haidunde, MLA ta along nat ta haidunde. Lasi lake ilitum kepaprungsai nangpo aphan anchotlo. Angtong Engti pen apot le APHLC kangtang kali, Angtong Engti kavedet pen apot le APHLC kevirdetji kali. Nangtum matha pametha he, neli keningje alam. Kardom.